Dyna ni. Wel, croeso unwaith eto. A mae'n da cael eich cwmni chi ar fore Sul arall. A mae'n fore braf iawn yn dywi. Bore iachus iawn. Tipyn o'r rhew, mae eisiau tipyn o'r rhew yn dos e. Ym mis Rhagfyr a Ionawr. Wel, mae'n dda cael bore fel hyn. A mae'n dda gweld chi gyd, ac fel arfer, gai ysyn cyfarchion i'n cyd-aelodau i gyd. Dan ni gwahanol amgylchiadau y bore yma. Mae'n dda da ni weld bod Glenys wedi cael gwared ar y sling, ond i ni'n cofio at Blodwen a Wendy, y ddwy ohonyn nhw wedi cael codwm a'r ddwy wedi gwneud niwed i'r pelfis. I ni'n cofio atyn nhw yn fawr iawn. Mae'n dda da ni weld, wy'n sôn am weld ddiorwerth y bore yma, o ddiorwerth a Blodwen gyda ni Sul diwetha. Ond oedd ddim camera gyda nhw amser hynny ar y cyfrifiadur. Ond mae erbyn hyn, a mae'n dda gweld ddiorwerth. A mae Richie a Jean wedi ymuno â ni nawr hefyd. Beth o'n i eisiau sôn, jyst un neu ddau o bethau. O ie, faint o chi sydd wedi cael cerdyn Nadolig? O, mae yna ddwylo mynd fyny. Da iawn. Wel, wy'n ddiolchgar i Heilwen am yn atgoffau yn bod ni fel arfer yn casglu y stampiau a'r cardiau ac yn dod â nhw i'r capel ac yna'n trefnu bod nhw'n cael ei ailgylchu. Wel, gai ofyn i chi ddal i wneud yr un peth dros y Nadolig yma eto. Pryd gewn ni fynd nôl i'r capel sy'n gwestiwn, ond dewch â nhw i'r capel pam byddwn ni'n cael cyfarfod eto a fe ofalwn ni bod y stampiau a'r cardiau yn cael ei ailgylchu. Nawr, y Sul nesaf, Richard bydd yn arwen yr Oedfa ac ni'n ddiolchgar iddo fe a Felicity am ei cyfraniad i ni fel eglwys. A wedyn y Sul wedyn, y pedwerydd Sul yn Adfent, Sul cyn y Nadolig, Oedfa'r batrwm 9 Llith a Charol, wy'n bwriadu drefnu. Dwi'n yn gweud ni'n cael 9 o garolau, ond chi'n deall beth sydd â fi, rhyw fyfyrdodau a charolau. Nawr, os gyda chi rhyw hoff garol, neu rhyw gan briodol, byddech chi'n hoffi i cynnwys, rhowch wybod i fi os gwelwch yn dda, neu unrhyw ddarn o farddoniaeth, neu darn o lenyddiaeth, ryddiaeth, rhowch wybod i fi fan pella wythnos i heno. Diolch yn dilyn bod y carolau i gyd da ni. Wedi cael, wedi lawr lwytho. 101 o garolau wrth sain. Ond diolch yn dilyn fod pob carol na wedyn wedi'n siomi, welai cawsom y Mesoea ddim yno, a wy'n dwlu ar honno. So chi'n mynd, mae Menna Davies yn cyrraedd. Ond rhowch wybod os oes rhyw garol neu rhyw ddarn o lenyddiaeth briodol, rhowch wybod i fi a newn ni drio i cynnwys nhw, gymryd allwn ni yn y gwasanaeth. A os gai wybod erbyn wythnos i heno fan pella, byddai'n gallu trefnu gyda rai wedyn i gymryd ran a'n harwen ni. Ac yna bore Nadolig, mi fydd yr Oedfa yng ngofal Robin, a fe gawn ni wybod mwy am hynny wythnos nesaf, mae'n siŵr, a'r trefniadau ynglyn â hynny. Dyfrig sy'n yn harwen ni y bore yma, ac ni'n ddiolchgar iawn i Dyfrig am wneud. A dwi nawr, os allai ffindo Dyfrig eto. Yn canol fe. O, mae'n y canol fan hyn. Mae'n dda bod y ciwrat a fi'n yn ymyl i allu dweithio. Dyfrig, wy'n... be wy'n neud wed? Make host, dyna ni. Ie, na fe. A felly, mae'r Oedfa yn ofal di nawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn, Hywel. Wy'n gweld bod Gwerfyl's iPad, mae Gwerfyl ma, di wi ni? Ydy, mae Gwerfyl yma. O, wel, wasga i admit eto felly iddi gael dod. Nawr te, so chi'n ni gael gweld... A ni, ni'n gweld Gwerfyl nawr. O, dyna fe.
O, diolch yn fawr iawn i Hywel am ei groeso, ac am ganiatau i fi fod nawr yn westai am funud neu ddwy. A diolch i chi am y gwahoddiad i arwen yr oedfa bore yma. Mae'n braf cael bod gyda chi. Wel, i ni cael bod gyda chi, wrth gwrs, dros yr wythnosau ar misoedd, ac mae hynny wedi bod yn beth gwerthfawr iawn, iawn, iawn. A diolch i bawb sydd wedi bod yn arwen hyd yma. Diolch yn fawr iawn. Nawr, deswch chi fi o gweld os allai rannu y sgrin. Bydd rhaid chi ymarfer ar ryw gymaint o amynedd bore yma nawr, mae'r yna i ofn. Hon fi. Oeddi honna wedi dod lan nawr? O, co i. Odi. Nawr te. Be fyddwch chi'n neud pan fyddwch chi'n mynd i oedfa a mewn i'r capel? Beth fyddwch chi'n neud yn y Tabernacl naill ai ym Pen-y-Bont neu'n Porthcawl? Be fyddwch chi'n neud i dawelu'ch hunan? Be fyddwch chi'n neud i ymlonyddu a distewi? Fyddwn ni'n gryndo ar gyfeiliant yr oedfa, wrth gwrs, mae honno'n weinidogaeth werthfawr yn dwi. Ac mae gyda ni organyddion sensitif iawn sydd yn gallu yn hebrwng neu yn effeithiol o hyd i addoli. Do'n ni wedi cyfarch yn gilydd. Do'n ni wedi sylwi beth mae rhywun yn wisgo. Do'n ni wedi sylwi pa mor dda neu pa mor ddrwg mae rhywun yn edrych. Do'n ni wedi cyfri piber organ. Do'n ni wedi edrych ar y blodau, neu ddiffyg blodau. Mae yna lot o bethau fel yna sydd yn help i rywun dawelu a dod i'r ffram o feddwl sydd yn mynd i arwen i addoli. Wel, gadewch i ni edrych am foment ar y sgrin. I ni ar ben y bont. Croesi afon mae yw'n credu, mae yna ddyfnder oddi tanno ni. Mynd a dod sy'n cymryd lle fan hyn. Mae e'n fan cyfarfod. Mae rhywun yn dod o'r hwle, mae rhywun yn mynd i fynd i'r hwle. Dyn ni'n gallu gweld y pen draw, mae'n niwlog. Oedden ni'n mynd i fentro fanna i ran wybod neu oedden ni'n mynd i ddisgwyl i rywun ddod? Wel, falle bod y ddoi beth yn mynd i ddigwydd. Mae yna fynd a dod yn mynd i ddigwydd yn yr oedfa hon bore yma, fel mewn oedfawon arferol i ni fel ymneilltuwyr ac angydffurfwyr o Gymru. Mae gyrau, mae yna fynd a dod yn mynd i ddod mewn gyrau ac mewn sain ac mewn sôn. A dyma eiriau agoriadol. Mae geiriau a darlleniadau y bore yma yn dod o'r darlleniadu'r cyffredin. A dyma eiriau agoriadol i ni o Salm 85. Bydded i mi glywed yr hyn a lefara yr arglwydd Dduw, oherwydd bydd yn cyhoeddi heddwch. Distewch. Yn y dwys distawrwydd dywed air fy nyw. Dwed y gair far glwydd Dduw. Y gair a wnaim henaid fyw. Llefarau o'r nes clywo pawb. Gwrandewch arnaf. Dewch ataf. Clywch a byddwch fyw.
I glywaf dyna'r lais. Arglwydd, dyma fi. Fe weddiwn ni yn awr weddi'r arglwydd dan gilydd, wi ddim yn mynd i'ch clywed chi, ond fe fyddwch chi yn ynghlywed i. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddi'r de enw. Deled y deyrnas, gweneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y dreiad. Dyrwy ni heddiw ein baraf i nyddio, a maddau i ni ein gleision, fel y myddeu'n ein ac nac arwain ni gwredigaeth, eithir gwared ni hadw. Can i seiddo ti ar nerth a'r gogoniad, yn oes oesoedd. Amen. I ni'n mynd i fynd nawr drwy gyfrwng y garol i Fethlehem dref. A diolch i Hywel am baratoi y carolau ar ein cyfer ni y bore yma. Sori, wy'n cymysgu chi lan yma. Wel, mae'n ail Sul yn Adfent, ac i ni wedi cynnu yr ail ganwyll. Ni mewn man gwahanol iawn yr Adfent hwn, ydyn ni? Dyn ni ddim yn y capel, dyn ni ddim wedi cael addurno, dyw'r goeden Nadolig ddim lan, dyw'r baneri ddim lan yn yn hanes ni yn y Tabernacl Pen-y-Bont. A dweud y gwir, i ni mewn man eitha tebyg, os gewn ni fo mor hi a dweud hynny hefyd, a Christnogion y cenedlaethau cyntaf. Be sydd gyda ni y bore yma mewn gwirionedd yw'r stori. Stori'n ffydd.
A stori'n ffydd fel y mae hi'n ymgorffori ym mherson Iesu o Nazareth. Ni wedi colli lot o bethau fel Cristnogion leni, ni wedi cael yn hamddifadu o'n hadeiladau, ni wedi cael yn hamddifadu o'n trefen arferol. Ni wedi cael yn hamddifadu o lawer iawn o'n harferion a'r hyn sydd yn draddodiadau i ni. Ond os na neb wedi gallu dwyn oddi wrthym ni y stori hon. Dyna i chi lyfryn fydd rhyw blant bach falle ni gael ei nawr yn y Nadolig hwn. Y can gair cynta yw dysgu a'i hymarfer a'i cofio. I ni'n troi y bore yma yn yn darlleniad, fe fydd hwnnw wedyn yn sail ein myfyrdod ni maes o law. I ni'n troi, wel nid at can gair cynta, ond at y dywedwch 150 gair cynta a ysgrifennwyd eriod am Iesu Grist. Wel, y 150 gynta yn yr Efengylau felly. Oedd yr Apostol Paul wedi ysgrifennu rhai o'i lythyron, wel i lythyron i gyd cyn yr Efengylau felly. Ond dyma agoriad Efengyl Marc, ac fe fyddwch chi'n cofio bore yma nawr yn Efengyl Marc, does na ddim sôn am unedigaeth, does na ddim sôn am fachgendo, dim byd felly, mae Marc yn dod fewn gyda chyflwyno Iesu yr oedolyn. Dyma i ni 150 o eiriau gwerthfawr yn seilio ffydd. Dechrau Efengyl Iesu Grist mab Duw. Fel y mae'n ysgrifenedig yn y proffwyd Eseia, wele fi yn anfon fy nghenad o fflan i baratoi dy ffordd. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Ymddangosodd Ioan Fedyddiwr yn yr anialwch yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant bechwde. Ac yr oedd holl wlad Jwdea, a holl drigolion Jerusalem yn mynd allan ato ac yn cael ei bedyddio ganddo yn afon Iorddonen, gan gyffesu i pechwdau. Yr oedd Ioan wedi ei wisgo mewn dillad o flew camel a gwregis o groen am ei ganol, a locustied a mêl gwyllt oedd ei fwyd. A dyma i genadwri, y mae un cryfach na mi yn dod ar fy ôl i. Nid wyf fi yn deilwng i blygu a datod carau i sandalau ef, a dŵr y bedyddiau sych yw i, ond ar ysbryd glân y bydd ef yn eich bedyddio. Nawr, mae'r darlleniad o'r Efengylau fod i fenni fyna, ond mae'n ormod o demtasiwn i adael y frawddeg ddilynol heb i darllen y bore yma. Yn y dyddiau hynny, daeth Iesu o Nazareth, Galilea. Wel, am frawddeg yw darllen a'i chlywed y bore yma, yn y dyddiau hynny daeth Iesu o Nazareth, Galilea. Dyma stori fawr y ffydd. A Marc y cyntaf felly yw chyflwyno hi. Un peth yw gael stori, peth arall yw gwybod sy'n mae dweud i. Wy'n yn gwybod sy'n bobl i chi am ddweud jocs. Wy'n anobeithiol. O blegyd, wi ddim yn cael amseriad y joc, wi ddim yn cael y tempo, wi ddim yn cael y pwyslais, neu wy'n dechrau chwerthin cyn bod ni'n dod at y linell ergydiol felly. Ie, pa sain, pa dôn, pa oslef sydd i'n llais ni wrth gyhoeddi negeseuon. Wrth adrodd y stori, mae'n bwysig bod y llais yn reit. Mae'n bwysig bod ni'n cael ei dweud yn y modd iawn, yn yr ysbryd iawn.
Mae yna un fan hyn sy'n clywed rhywbeth dymunol. A mae yna rhywun sydd yn clywed rhywbeth cwrs iawn. Droion lawr ar geien Newbridge. Y clywes i berchenog ambell i gi yn galw ar y ci i ddod yn ôl. Oedd y gorchymyn falle o ran ei eiriad yn iawn. Ond oedd y dôn, oedd y llais yn dweud wrth y ci ac yn ei rybuddu a fe wir i bido a dod yn ôl o gwbl. Y darlleniad o'r Hen Testament y bore yma yw y darlleniad sydd yn agor pennod 40 o lyfr y proffwyd Eseia. Pennod sydd yn cael ei defnyddio'n helaeth iawn yn y Meseia handel. Mae'n ynghogli si pan mae'n cofio'r person hwnnw'n sôn amdano fe'n grwt bach yn cael mynd gyda'i rieni i wrando perfformiad o'r Meseia. A chael ei siomi yn dilyn yr agoriad, oedden ni cymell nhw i ddod, medde fe, i de, come for tea, my people, a ddim sôn am de am y 2 awr a hanner nesa. Cysurwch fy mhobol, dyna o'r chymyn eich Duw. Siaradwch yn dyner. Nawr, dyma'r tôn. Ac fe alla i ddychmygu mai dyma'r tôn oedd gyda Marc. Wrth iddo fe ysgrifennu o dde, wrth gwrs. Ond mae dyn hyd yn oed wrth ddarllen yn gallu synhwyro ysbryd yr awdur. Yn gallu synhwyro'r tôn y mae'n ysgrifennu â hi. Ac fe alla i gredu mai dyma sydd gyda Marc. Pan fod e'n sôn am ddechrau newyddion da Iesu Grist mab Duw, mae e'n siarad â'i bobl yn dyner. Pam y bydde fe'n siarad yn dyner? Mae ysgolheigion o'r farn erbyn hyn, neu mae ran fwyaf o ysgolheigion Testament Newydd o'r farn erbyn hyn, fod Marc wedi ysgrifennu tua 70 oed Crist. A dweud y gwir i bregethwr mae'r ddamcaniaeth yna yn un gyfleus iawn. O ble gyda'n 70 oed Crist, y gwelwyd cwymp Jerusalem. Efengil ar gyfer cyfnod o ryfel yw efengil Marc. Mae wedi cael ei ysgrifennu pan oedd ofn yn teyrnasu. Pan oedd gwad wedi llifo ar strydoedd Jerusalem yn ôl Josephus, yr hanesydd bore. Pan oedd pobl yn byw gyda pryder, yn byw gyda ansicrwydd. Pan oedd pobl dan fygythiad. Pan oedd pobl dan deyrnasiad poen ag ardaeth. Pan oedd marwolaeth yn teyrnasu. Cyfnod o alltudiaeth oedd pobl Eseia wedi gweld. Pobl wedi hamddifadu o'i bywyd arferol. Pobl oedd wedi goffod byw mewn amgylchiadau newydd a dieithr. I bobl sydd wedi byw drwy gyfnod fel yna, dych chi'n well o siarad yn gwrs, mae eisiau siarad yn dyner. Ac mae Marc yn cyfarchu bobl gyda stori ryfeddol iawn. Mae e'n cyfarch pobl yn ei hofn, ac yn ei pryder, ac yn ei gofid. Fel un fiodd ar un adeg yn cadw gwenyn, wy'n hoff iawn o hwn.
Nawr edrychwch chi ar y chwys, a ni, allech chi feddwl bod yna rhyw fath o anrefn, bod yna rhyw fath o chaos. Hynny yw, mae ydych chi'r miloedd gwenyn yma'n plesu ac yn ymberfeddu rywsut trwy gilydd i gyd. Ond i chi a fi yn gwybod pyn ni wedi cadw gwenyn neu byd oedd sy'n anrefn mae yna drefn. A dyma'r un sydd yn gosod trefn ar y cyfan fyna ar y dde. Y frenhines. Yr un sydd ben y teir, os mynnwch chi, mae hwnna'n air cwrs iawn hefyd yn dweud. A'i gwasanaethwyr o'i chwmpas i. Yn sicrhau bod iddi le. I gymlestod ac i chaos ac i anibendod ac i ddryswch ac ofn Jerusalem 70 oed Crist. Fel i Babylon a Jerusalem y 6fed ganrif cyn Crist, y mae y proffwyd yn gosod stori am berson. Dyw yn Iesu Grist i Marc. Stori. Wy'n gwybod pyn eich chi wedi cwrdd ar gŵr hwn. Dyma i chi y parchedig Dr. William Barber ac yn ôl arfer America, William Barber yr ail. Yma yn weinidog yn North Carolina. O ddiddordeb gyda llaw i ni fel annibynwyr, fe nath hwn lot o'i waith, fe fiodd mewn coleg diwinyddol felly yn Diwc, lle fiodd annibynwr, wel, mwyaf dysgedig yr 20fed ganrif, siwr o fod annibynwr o Gymro yn athro W.D. Davies o Lanaman. Os gyda chi 5 munud, ac yn ystod y cyfnod hwn nawr, mae da ni sawl 5 munud i gael. Mae eisiau chi ryndo ar hwn ar YouTube. Ac fe fyddwch chi'n clywed adlais yn syth o weinidogaeth Martin Luther King. Mae'r llun nesaf mae'n codi'n galon ni. Mae Kamala Harris wedi gweld yn dda i ddod i gael sgwrs, neu i wahodd William Barber i sgwrs â hi. Stori'r ffydd yw stori William Barber. Fel Martin Luther King, fel W.D. Davies, fel chi a fi. Stori Iesu Grist, mab Duw. Fe glywodd William Barber y stori honno gan ei rieni a chan ei dylwyth. Oedd ei dad yn weinidog a'i daid yn weinidog. Mae'n dod yn llinach bregethwyr, ond stori fam gi mae'n sôn amdani hi. Oedd hi fy gi am ei mas i weithio bob dydd. Ac oedd hi'n mynd â 3 pheth gyda hi. Dwster, olew yn einio, ac ychydig arian. A byddai'n dweud wrth ei seili wrth fynd am ei gwaith, I'm going to hope somebody. Nawr, yr hyn glywodd hi bregethwr, neu yr hyn ddywedwyd gan bregethwr yn yr oedfa ryw ddi Sul oedd, am yn hangen i fynd i helpu ryw bobl. I'm going to help somebody. Ond oedd myngu, meddai William Barber yn teiri, mae'r hyn ddwedodd y pregethwr oedd, I'm going to hope somebody. Ac oedd e'n dweud wedyn bob tro bydden nhw'n clywed y gan negroaidd, if I can help somebody. Byddai myngu yn ddieithriad yn canu, if I can hope somebody. A'r ffordd oedd myngu William Barber yn
gobeithio rhyw bobl. Ond mynd i'w cartrefu nhw ac os oedd taro oedd hi'n glanhau. Mae yna fyd o wahaniaeth rhwng tŷ glân a tŷ aflan yn dos e. Mae yna fyd o wahaniaeth rhwng tŷ glân a tŷ brwnt. Ac ar ei thro yn ystod y dydd, falle bydde myngu, meddai William Barber, yn dod ar draws pobl afiach. Neu bobl wan, neu bobl fregus I iechyd, ac fe fyddai ni heneini o nhw. Ac yn y weithred honno'n dymuno iechyd iddyn nhw. Yn dymuno gwellad ac adferiad iddyn nhw. Ac yn sicr meddai fe o'r cefndir o'n i'n dod ohono fe, bydde myngu yn dod ar draws rhyw bobl nad oedd gyda nhw ddim cinog yn eu pocedi y dydd hwnnw ac fe fyddai'n rhoi ychydig arian iddyn nhw gael rhyw baned o de beth bynnag, os na cylen nhw ddim byd arall. Stori Iesu yw hon. Dyma'r stori I chi a fi di byw dau. I ni di byw gyda pobl oedd yn mynd i'r cwrdd, a lot ohonyn nhw falle yn ddim mewn man I adrodd cyffes ffydd, neu I ddatgan yn union beth oedd I cred nhw, ond I chi a fi di nabod pobl oedd yn credu bod hi'n bwysig bod ni'n byw yn lan. Ac oedd hynny'n golygu glanhau'r tŷ a dwsto. Un o'r pethau sydd yn gyfareddu I bob tro I mynd am gwmrondda na, bod pobl y rondda o hyd yn rhoi pwyslais mawr iawn ar olchi troswy drws y ffrynt. Mae'n haws erbyn hyn yn treorci gadw stepen y drws yn lan ag oddi pan oedd glo a'i lwch ym mhob man. Ond yw honna'n statement, ond yw honna'n osodiad da. Ac mae bod â concern dros gleifion wedi bod yn concern mawr, nid yn unig gleifion, ond pobl yn ei hangen. Un unne bobl y ffydd ar hyd y cenedlaethau. Dyma'n stori ni, stori Iesu yw hon. A hon wedi cael ei phlannu ynom ni. Mae eisiau stori mamgu William Barber un ysbrydoli nina I obegyd. Un unna'n byw mewn byd sydd yn aflan ac yn frwnt. Yn diwen rhyfedd fel ni'n fel ni'n gweld nawr mygydau ar lawr ym mhob man. Dim ond bod fi yn cael yn gadw'n lan sy'n ots am neb arall. Ar iachau ac ni'n ddiolchgar iawn bod sôn nawr am y chwistrellyn, am y vaccin felly. Ac ni'n ymwybodol iawn o dlodi'n byd ni a dyledion enfawr ledled byd a ledled gwlad wir yn dilyn nawr y coronavirus yma. Dyma'r her I ni. Stori Iesu yn a thrwy fywyd a gwaith y Tabernacl, Parch Dyfrig Pen-y-Bont, pob Tabernacl. Sut y mae I ni lanhau? Sut y mae I ni iachau? A sut y mae I ni noddi? Mae'n ddiddorol gyda Marc ydyw dechrau efengil Iesu Grist. Iesu di benni. A chymo be, I ni'n freintiedig iawn I ni ar droswy, wel I ni mewn pennod newydd. Chymo beth yw un o'r pethau sy'n codi'n halon ni nawr? Allwn ni ddim mynd nawr I gwrdd eglwys neu gwrdd swyddogion neu gwrdd ddiaconiaid a chlywed rhywun yn dweud o fel un I ni di arfer wneud. Dyw'n tadau ni ddim wedi delio â pandemig, so allwn ni ddim troi at I nhw I wybod beth wnaethon nhw. Mae yna le, mae yna raglen wedi I gosod ar waith gyda'r undeb bellach sydd yn sôn am arloesi. Cerdded ffordd nad ych chi ddim di cherdded I o'r blaen. Mae Owain Llyr Ministri yn atgoffa ni mae
Mae canol arloesi y gair yw loes. Mae yna los mewn arloesi. Os gewch chi 5 munud arall ar ôl gryndo ar William Barber, oeddech chi'n bolon darllen 2 benod gynta Efengyl Marc. Nhw mas yn... Chybod beth yw'r sioc a'r siom gewch chi a fi dych chi? Bod yna dyndra wedi codi'n syth. Rhwng Iesu a'r bobl oedden ni weld fel un oedd yn bygwth i bywyd da nhw. Ond nhw ddim y moyn i stori fe. A dyw ddim di newid lot o hyd nad ydy hi. Stori Iesu yw'n stori ni, yn braint ni bore yma fel eriod, i'w cael ei darllen hi, i gwrando hi, ac i fyddhau i'w gorchmynion hi. A chodde Duw y gras i ni i wneud hynny, obliged yn y byd Covid ôl Covid yma. Mae yna eisiau rhyw bobl fydd yn gallu glanhau, iachau a noddi. Gadewch i ni gael un gair o weddi. Mae Hywel wedi enwi y bore yma wrth gwrs rhyw bobl o'n plith ni sydd ddim yn mwynhau'r iechyd gorau a chyn o bryd. I ni'n meddwl am rhyw bobl nad i ni ddim wedi gweld nhw ar ein sgriniau y bore yma. I ni'n meddwl am rhyw bobl yn y plith ni sydd yn hires. Am bobl yma i'r Nadolig yma mynd i fod yn faich arnyn nhw. Bendigwn di arglwydd am yr Efengyl, y newyddion da, dy stori di. Stori dy ymwneud di ar byd, gweithgaredd dy gariad ar lwyfan hanes. Diolchwn i ti bo'r Efengyl yn cael ei dangos a'i gweld ymherson Iesu o Nazareth ein harglwydd ni. Cariad mewn corff, dysgeidiaeth mewn dwylo tystiolaeth ar drad. Newyddion da o lawenydd mawr yw stori i ddyfodiad i'r byd. Llawenydd yw cofio i fod e'n dod o oes i oes trwy'r cenedlaethau i gyd. Arglwydd tirdatom ni, tri gynom, gweithio a drwom, i nina i lewyrchu do oleini, adleisio dy neges, a rhannu yn byw, y bywyd yr wyt ti'n i roi a'i gynnal, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Ewch mewn tangnefedd, i garu ac i wasanaethu'r arglwydd yn enw Iesu. Dyfrig, ti'n clywed fi? Mae da fi un beth i'n galw nawr. Mae yna emyn i ddod wedyn. Os, Dyfrig, ar draws, sori, ond i ddim yn clywed yr emyn cynta'n iawn. Oedd e ddim digon uchel, oedd e? Ac angen clicio gwylod, pan wyt ti'n gwneud screen sharing, angen clicio 2 bocs bach yn y gwylod. O, reit. Fel bod ni'n clywed beth sy'n dod o dy gyfrifiadur di. O, reit, oce. Rhaid ti fynd nôl gam, fi'n credu. Oce. Screen sharing. Richard yw'r un dy helpu di. Oedd y sain ddim yn iawn, twa. Reit, fi'n gweld. Ti'n clywed hwnna? Wel. Mae'n oreit, ydy, gan ei fod.
Angen i ti symud y yma. What now? Newid y sleid nesaf. Ag eto nawr. Pan gaisiais in ailiesig, caisiais nos a dydd, fanais am ei gamorth, arweiniad fi yn rhydd. Dos dywyd ar y mani, Fem gwnaeth anwyliwr cason ar y furiau dinas diw, am rhawd fi Gristionau ddil, mor ddedwydd ddiw. Dos dywyd ar y mani, elen y bryn ac am pob man. Dos dywyd ar y mani, amen i Iesu Grist. Dos dywyd ar y mani, elen y bryn ac am pob man. Dos dywyd ar y mani, amen i Iesu Grist. Na fe, Hywel, ti yw'r host nawr. O, diolch yn fawr iawn, Dyfrig. Nawr te, ydych chi'n ynglywed i'r cwestiwn, ydych chi'n ynglywed i, a ydych chi ar mute o hyd i gyd, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn, Dyfrig. Ie. Oedd hwnna'n hyfryd iawn, ac yn fyfyrdod cyfoethog iawn i ni i rannu y bore yma. Diolch o galon. Diolch. Wel, nawr te, os amser ydych chi gael sgwrs, mae rhywun wedi'n gadael ni. Pwy oedd, gwelwch chi'r neges yn dod wrth ECG? Pwy oedd ECG, gwelwch?